Hello guys, welcome back sa kuya. Mayad napon pa yan sa kabus. Ngunyan pansigi ang ulan pilang simana na. Tapos day man ako nakapag-content tayuan ito kaya ining panahon. Tapos yun man ang sakyan, day pa man naayos. Kaya yathat ko na maging okay ini outro tadi ako nakapag-focus talaga. Pero ngunyan, imbis na magapay kulong sa nakita, naisip ko, taso ni pen sa mga parts na tigbaba, naisip ko pa naggibuong ko tangani, maging productive man ang sa tuyang ay daw maghawan-hawan na sa nakita uya. Nahiling ko pan ko na narisa ko. Sabi ko, ano man ta, kaya lang kau na ning sa tuyang mga gabon uya. Ta, magabon-gabon kita uya, maggamit kitang grass cutter. Kung no rin nagulan, saka man ako nagagawin. Tapag mainit pa na, syempre mainit man. Yang yan medyo malumlum. Malumlum. Tama. Maduyom ang panahon. Yan. Kaya grass cutter kita. Pero pag nagulan na naman, masilong na naman kita. Tapos yun man pa nito. Habang grass cutter pen ako, gagabon-gabon. Ma-shoutout pen ako duman sa mga nag-comment. Budaga pa shoutout sa kuyang previous vlogs na awat na. Naday ko nga ni naatman. Taday nga niya ako nag-vlog. Di ako nakagib ng content. Kaya ngunyan na. Supunan ko na Emily Real shoutout from Dua Qatar. Na gapa shoutout man o pa shoutout niya man sa indang family. Lopez Buda Real ning Kapilian. Shoutout man kay Sanita Batalya, kay Belia Alcantara Tagua, ning Caloocan, pero originally na taga San Juan. Tapos shoutout man pa kay Sir Danilo Lim Jr. na admin ng TVK, kay Sir Mike Salvante. And salamat sa admin pa ng TVK, tabiya pa cross-post ninda ang mga cross-post ko, biga share kong video or vlogs manod sa tuyang isla, sa tuyang banwa. Pero pag okay ning mga daily vlogs, mga ibang niche ko, food, o kaya ano nga pa, DIY, day ko biya share duman. Kaya kuya lang din sa kuya. Kaya kung gusto nyo man mahiling guys so iba kong videos or vlogs na bakong manungod sa Verac, yan, puntahan nyo na sa YouTube ko. So yung YouTube, syempre sa Facebook man. Pag manungod sa Verac, gumansa na ako ga-share sa groups ning taga Verac kami. Katanduan is kami katanduan ng buwan. Tapos habang gano pa na kuya gagabon, guna naman ako na kung abke niya panduanan. Pero may ako igong nako ang abkan sa sa kuminsan pag yakaw igong na akong abkan. Tapos yan igong na naman ako itago. Tapos ni pa habang gagabon-gabon kita nagulaan, kaya abo ko man itunong, kaya nagkuhan sa ng payong. Tapos yan diretso man syempre ang gabon ta. Gayon mag-grass cutter pag gawin ta maging kung dari maputo ito ang mga gabo. Tapos pa ikaw pa ako shout out Christy Peribeo. Thank you sa pagpay sa pagpay share ning sa kuyang mga vlogs manungod sa banwa o manungod sa sa isla pa yan banwa mo sa kuya. Tapos Merly Tusi ning taga Santo Cristo shout out. Cherry Antabuso Clemente ning Doha Qatar. And then Pura Frilles of Fries. Yan. Shout out. Tapos ipan duman sa medyo sa igwang halong medyo okay na. Pero uya kayo sa inutan day pa puda na ako na pag halimbawa gapay agi ako diyan tapos mayubok ang ang daga kaya galubog kaya sabi ko daw kung tabtaban ko na sa ini. Tapos yan so mga ka na mga awot na gatubo kuan tigari kuan. Pero sa mga Bermuda na halalang kaw na yun ang biya grass cutter ta. Tapos kaya ako gagabon-gabon uya na hulhababay ng mga gabon na inita. Gusto kong magtanong na naman. Takutong sa tigtanong ko dati na nagtanong-tanong ako so sa content ko nga nagtanong-tanong. Mga tigtanong ko okra ibaitas ko taday gada kuya mga bansot. Kaya ibaitas ko siya, pero syempre lilinigan ko muna tanganing bako nga namati, bakong maawot, kaya okay. Tapos pa yan na kuya habang nagtunong ako nag-harvest nag-harvest kita ning sa tuyang farm kuning tabayas na hubay na kinuha ko na tapag hinugnapan o siya mayuta na, so kinuha ko siya tanganing habang hubal yuta ko na duman. Sa iba pa ang yuta niya pag halimbawa po hari sa puon kalain ang sabi. Tapos medyo na banggin na kaya ay madum na kaya abaho kita sa aga naman
gililid-gilid ko muna kumpul-kumpul, tigtumpok-tumpok ko muna sa mga tatigawan dyan, tapos saga naman. Tapos hindi pa sa mga tigtanong ko dati, kaya nasa sitaw takad ako na, tapos nagtanuman pa ako ng margoso pero akik pa, pero tigkaan ko naman uya, subala sinda magkanapan dyan, tanganing pag nagbulungan makilitay-kitay na sa dyan. Saga naman sa iba, hutong nga sa inutan, saga naman hanta. Biya siba na kita biya sibsib kita ning namok. Tapos mapunta kita sa itaas, tapos silingon tata medyo day na gaulan, pero sure ako na ban madusnok naman, uyan na naman. Pero kung gayin ko tanan ng outay nita, pag gaulan, sila magpay katulog sila sana talaga magpay katulog. Tapos ngayon maluwas kita uya. Silingon ta. Ini naman pa igaw pa ako tigtanong uya. Ini sa mga itanong ko sa agaw, ining talong, tapos ining kamatis, tapos kasubag o sitaw man syempre ito. Yan. Medyo kada ko sa kamatis. Tapos yan, madampog, pero easy ko, mauya na naman. Sigurado mauya na naman. So, pailing ko na muna sa view tauyo, terus sa itaas. Tapos saga, nakita matanong-tanong na naman kita uto. Baging sailing ko, gaya na ito, suan na, kaya saga, kita matanong. So nga, kinaaga naman ini. So tigdan ko okra, kuya ko siya i-bypass. Day duman gada kuya sa sa mga batag parte. Day duman gada kuya. Kaya uya ko na sanay Ikaw man pa yan yung mga okra sa pinailing ko dati. Hindi ko pinailing ko day. Basta uya nagtubo sa okra ning mayan. Kaya uya ko siya tigam. Yan. Tapos at pa yan, ikaw pa yan akong na i-shoutout na naringawang ko. Shoutout man pen kay Emily Magtangob. Tapos kay Tech Pinoy Trader, kay Tammy Tamayo, kay Ruthie V, kay Antonio, Helen Utoma, tapos kay Pidoy Henry Travel. Ayun, shout out. Thank you so much sa perming pagiling. So, yan. Tapos hindi na pa yan, pagkatapos na duman sa okra, hindi naman kamatis. Ngunyan uya ko na napilian o nagustuhan na ang kamatis. Uya pa medyo perming matubig pa bako man na matubig basta uya, ang daga uya perming baying perming labo. Kaya uya ko tig ang mga kamatis dati kada ko ning kamatis uyang grabe. Uya gatulob ang kamatis. Kaya uya ko man siya tig So pagkatas kan kamatis pag natapos naan, so iba naman, so talong naman ang ikang. Ugaring medyo mabanggi na naman o gadem na naman uya, kaya dapat tapusong ko na yung tabiya siliba na naman kita uya ning kada ko yung ngamok pagbanggi na. Yan. Kaya dapat makatulman kita. Pero syempre di man kita pwede magkatuloy sa luwas. Di man ning halaga. Tapos ninauyan ako sa parting talong naman, bigyan ako talong pagkaskan, tapos na kita. Tapos sige time ko pen guys, pag halimbawa di pa ako nakasubscribe man sa ko ngaya, o kaya di pa ako nakafollow sa ko sa Facebook. Yung ito, bakong gabos na niche kang mga vlogs ko, niches kang vlog ko, biga share ko uya sa TVK, TCK Buda Katandukan Worldwide. Kaya tayo mahilig nyo sa gabos na biga biga vlog ko, biga upload ko, follow nyo na sana ako. Kaya subscribe ko sa kuyang YouTube. Kaya puwanta pa ng mga 200 pa tanganing maka 1,000 na. Kasi yan, pinailing ko ito sa mga tigtanong ko. Kasi yung na guys, mabalusutro. At least siguro kitang may content ko niyan. Tas iwas na pa yan. Thank you so much for watching guys. Tas unipenso pitchay ko ugadayet niliwang. See you na guys. Bye bye.